Ne demek eşyalarını aşağı atıyor? Abim böyle işte. Kız kilitledi kendini odaya. Oradan da atıyor. Adem senin yapacağın işi... Oğlum kır kapıyı, çek al kızı oradan. Gülüm abim, canım abim bak. Eşyayı atan kendini de atar. Ya kızın cırrı bozuk abi. Cır ne lan? Tamam Adem kapat, geliyorum. Eşyalarını atıyor. Hala atıyor ya. Cihangir Bey, iyi geceler. İyi geceler, kolay gelsin. Hakan Bey'in dairesi efendim. Paraşütle iniyor formalar, tişörtler. Görüntü aldın mı? Yok, almadık. İster misin? Tabii efendim, sizin izninizle. Nihayetinde işimiz bu. Gel benimle. Siz bir durun arkadaşlar. Tamam, sırayla. Yardımcı olacağım. İsim neydi? Metin. Metin. Tamam, al şunu. Cihangir Bey çok teşekkür ederim ama bana haber lazım. Tamam, al sen şunu. O dediğim borcum olsun. Sana büyük bir haber vereceğim. Ne zaman? Kanaldan sıkışıyorlar, ben de çok bunaldım. Yaz bana numaranı. Bu gece hallederim ben. Bu gece mi? Bu gece ise şu kele olur. Abi, süzme deniyor bu olan. Yemin ediyorum bak içeride kız kıyameti koparıyor. Aha bu Cristiano sol ayakla gol atma peşinde. Abi. Abi müşteri elbiselerimi aşağı atıyor ya. Müjde Hanım. Ya abi aşağıya medya gelmiş. Transferimi bozacak ya. Müjde Hanım. Artık kapıyı açsan diyorum. Tamam haklısın, sinirlisin de. Kendini siteye meze etme sen. Kimseden korkum yok benim. O kadar rahatsız oldularsa gelsinler yüzüme söylesinler. Biliyorum. Takdir de ediyorum bu söylediğini. Haksız olsan, haksızlığa uğramasan neden yapasın ki bunu? Çok haklıyım ben. Bak ben kendi adıma helal olsun kıza diyorum. Kim bilir sana ne yaptı bu öküz? Bıktım ben bunlardan ya. Vallahi bak çocuk bunlar çocuk. Aynı fikirdeyim. Ya bana mine diyor gerizekalı. Ben çok özür dilerim ya. O konuşmasın oradan. Tamam konuşmasın. Ama sen de şu kapıyı aç da bir laflayalım. Sen kimsin? Ben Cihangir.